Asante sana mwĩthukĩĩsya, nĩkwathĩte kana sya ngoma mwendo wa saa 12 sya ĩa wĩove na mwana songe ngwĩthĩwa nake kũu mĩtambonĩ na nĩwatonyeleela. Mũkamba asya kana mũeni nĩwe wĩmbaa kĩmbeu. Ĩna nengĩ nĩ nake vaa watindata. Nesa vyũ. Ĩĩ. Yes. Karibu sana kũu ti Syokimau. Syokimau. Ĩĩ, Syokimau FM. Naigua tene. Ĩĩ. Syokimau e mwathani. Ĩĩ. Something like that. Thank you. Ũmũnthĩ nĩwe yu wĩvo yu. Asante sana. Nĩwe kwathanĩa mwĩthukĩĩsya. Kabisa. Eka twambĩĩe kwa masyĩtwa. Ya, kwa masyĩtwa nĩtawa Masakũ wa Mweteli. Numĩte kũndũ kwĩtawa Makueni County. Masakũ Mweteli. Ĩĩ, asu nĩmo masyĩtwa ma ID. Ĩĩ. Umĩte Makueni? County. Kibwezi West Constituency. We, ĩĩ. Emali Mulala Ward. Ĩĩ. Yeah. Kũya Emali Mulala. Kwĩ kw'o kũnaemeie maandamano kweli. Ĩĩ, kũ tũnamakũnie mbaa sana. Kwamba jaribu ĩngĩ. Ai, moke. Haya. Kũ nĩkw'o mũsyĩ yu? Ĩĩ, kũ nĩkw'o mũsyĩ nyakwa. Ĩĩ. Na nyakwa no wambĩsie Emali tondũ nĩ kwayo. Mejivalia ngozi ya kondoo. Me. Kwoou aimwini, aimwini kwaya nĩsu. Ĩĩ. Mambĩĩsye mwe na mzee wetwa Kalambi wetiwe tene. Ĩĩ. Yes. Lakini nyaku no wĩkasĩte. Bo kasĩte kwanza ũkalea ũsisya. Ũthia na miaka 75 lakini ile kademu. Ĩĩ. Masakũ Mweteli. Nĩmo masyĩtwa maku ma kĩvandĩ. Esi mo masyĩtwa ma kĩvandĩ. Lakini ma wini, wathi? Ma wini nĩtawa King Masakũ. King Masakũ. Ĩĩ, nĩ ve ala ma pastor yu. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou we mũtavany'a? Kabisa. Ehe. Naam, msikilizaji wangu. Ni wewe kidogo. King Masakũ. Yes. Nĩwe twĩ nake mwĩthukĩĩsya ĩndĩ. Kwasi we Masakũ. By the way, what happened? Ĩĩ. Inyakwa ĩ mũito. Ĩĩ. Na yu ĩthe yakwa nekwa nĩ Masakũ. That time, Ilovi yaĩ kw'o. Oh, ĩĩ. Ĩthe yakwa nekwa nĩ. Ĩĩ. Ĩla waumie Masakũ, ĩĩ, ĩkoaninĩ, ĩla wavikie mũsyĩ, ethĩa handsome, bouncing baby boy yasyawa. Ĩla wenzie handsome baby boy ĩno yasyawa ĩ, nĩw'o wakũlilye mamu, kamwana kaa twĩketa ata? Ĩĩ. Nĩw'o ĩthe yakwa waswanie mĩtũkĩ asya tũketa Makwani, nũndũ aumĩte Makwaninĩ. Ĩĩ. Inyia wakwa nĩwe wasisye, I congratulate mothers. Ĩĩ. Inyia wakwa nĩwe wasisye ethĩa ĩ, aiye, kana kaa twaketa Makwani, kakethaa ke ka Makwani. Nĩwe mamwĩisye, katũkete kuuma Masakũ. Nesaa kũthotoa mau wakwa. Lakini brother wakwa ũla nĩ mũatĩ, nĩwe wetiwe ũtwa mau wakwa. Ĩĩ. Yes. Okay, wetwa Masakũ. Ĩĩ. Vandũ va Makwani. Ĩĩ, vandũ va Makwani. Okay. Yu, yani, yu nũndũ wa kwĩtha inyia aku atindaa va nzĩanĩ. Ĩthe yakwa yu. Ĩthe yaku. Ĩĩ, okĩte Makwani. Ĩĩ. Kwa wakili? Kana nĩ ĩkoani mwaĩ nayo mwasilĩlaa Masakũ? Mzee we waĩ nayo ya mũndũ, waĩ nayo ĩkoani. Oh. So wasilaa ĩkoani yu. Ĩĩ. Ĩno kana mo mũndũ mo maendeesye nĩwĩsĩ mũndũ. Ĩĩ, akwatĩkana na ũndũ ĩ. Ĩĩ. Yeah. Mũndũ nengĩ ti maũndũ. Ĩĩ, mũndũ nĩ na maũndũ mokaa mũndũnĩ. Yes. Yu ũsyaiwe Emali vandũ vetawa ata? Kwa Kakulu. Kwa Kakulu. Village. Ĩĩ. Kwa Kakulu. Ũtũi wĩtawa kwa Kakulu. Asante. Ũkĩanĩa vu na ũkasomea vu? Yeah, nganĩa vu, ngasomea vau. Ĩĩ. Ngaminĩla vandũ. Lakini kĩyathela. Oh, ndwatw'a ũlii? Ndiatw'a ũlii. Ĩĩ. Ĩku kũngĩ nakitie kumĩa ĩ. Ĩĩ. But our last born aminũkĩlĩlye. Ĩĩ. Nũndũ wa maũndũ. In a family of? Eight. Eight. Remaining four. Ĩĩ, nĩmo me sukulu. Ala naku yu nĩwe first born. Nĩ wa kũthanthatũ. We, ĩĩ. Ĩĩ. Ĩla asyai maneesĩ vata wa syana. Eko yu.